mivhigo ya mafhungo a khothe na Felicia Mudau. Ndikolipo achikadhiwa madikwana vhuḓi kha Belren News u tevhela news ukulikota ripotse na mpho Felicia Mudau sangamisi vhatevheli ripara chikubudisira mafhungo othe o ṱoḓa mafhungo fana tshiṱirikini tsha Vhembe ripara chikuravhelesa Musina Makhado Collins Chavane katina Tremera rikotuma ngo ravhelesa mulandu wa muhumbulelwa wa miṅwaha ya 4 o farwa malugana na mulandu wa u khakhisa tshanḓa tsha mulayo zwi tshi katela na u tshinyadza ndako ya muvhuso kha tshiwo tsha itea nga Ḽavhuṱanu la vhufumbili muvhundu na muleḓani fhasi tshiṱitshi tsha mapholisa tsha Ṱhohoyanḓou muhumbulelwa ndi a farwa nga tshigwada tsha mapholisa tsha task team nga tshifhinga tsha musi vha tshi khou ita fulo la u ṱoḓana naye nga murahu musi zwina khou pfala upfi o vho to shavha nga ngomu dzhele zwi ralo ho dovha ha itiwa ṱhoḓisiso dza uri hu khou pfala upfi o thusiwa nga u shavha dzhele nahone a ita na u bvisiwa dzi tshaini dze dza vha dzo vhofhiwa nga zwanḓani zwawe nga tshifhinga tsha musi a tshi farwa hu khou sumbedzisa upfi tshaini dzenedzo dzo wanala hanefho nahone dzo ṱhukhuliwa muhumbulelwa u khou lavhelelwa u ḓivhonadza phanḓa khothe ya madzhisiṱiraṱa wa Ṱhohoyanḓou Skale muambeli wa mapholisa fhano vunḓuni ḽa Limpopo Colonel Malisela Ledwaba vho sumbedzisa zwi tevhelaho. Members of Thohoyanḓou task team were conducting an operation when they successfully rearrested an escapee who had previously fled from lawful custody. During the process, it was established that the escapee had been assisted in removing handcuffs. Police subsequently traced and arrested the suspect at his residence in Muledani village. The suspect allegedly cut off the handcuffs and later disposed them off. The handcuffs were recovered after being found at a residential premises within the same village. Ndi hono gumanyo kulikota reports kardo ya poretangani chimandida watere lwa miṅwaha I fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa kuendedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vhaendedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vhaendedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vhanga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai vha songo tsha ṱwa vha tshi rengwa nga ṱhoho lini. Belren Brands i hanefha tsini na vhone ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belren Brands ndi vha hadzimiswa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.